Kaze banywanyi bacu, bakunzi bacu, twongeye kubaha ikaze muri kino kiganiro aho tugiye kubabwira amakuru avugwa hirya no hino ku isi mu ncamake. Twongeye kubasaba kandi abataragira s'abonner, mugire s'abonner canke subscribe. Kaze muri ano makuru. Amakuru uyu reka tuyahere muri Isirayeli. Muri Isirayeli hariko haraba imigumuko. Imigumuko yatanguye ku munsi w'ejo aho muri Gaza, mu gace ka Gaza, ndetse Abanyapalestina bagumutse batera muri Isirayeli, aho hamaze gupfa abantu batandatu. Umwaka rero birakomeye. Bano bantu batandatu bapfuye n'Abanya-Isirayeli. Abanya-Isirayeli bikaba bivugwa ko batewe amarokete n'umuhari wa Islamic State, aho bivuga ko uwo mwaka rero umuhari wa Islamic State nawo uba uri muri kano gace uriko urakora ibitero kuri Isirayeli. Ibi ni ku nshuro ya mbere aho umuhari wa Islamic State ushobora gutera muri Isirayeli. Ubu rero igisirikare ca Isirayeli cameze magabo, aho cakwiragiye ahantu hose mu duce twose, ndetse catanguye kwinjira muri Palestina gusaka abo citwa ko ari aba bagizi ba nabi bariko bateza umudurumbanyo muri Isirayeli. Ndetse aba rero bakaba bamaze gufata abantu benshi cane gose bagirizwa uno mudurumbanyo, kandi ibi bikaba vyatumye rero haba imishamirano myinshi cane gose, aho bivugwa ko abagwanyi ba Islamic State bari muri kano gace ababa bariko bateza imivururu. Izi mvururu rero ziriko ziraba muri Isirayeli, nkuko twabibabwiye, zatumye kandi abantu babiri muri Palestina naho bapfa. Abantu babiri bapfuye muri Palestina n'umugore n'umwana, nabo bakaba bahitanywe n'amaroketi yatewe n'abasirikare ba Isirayeli. Abasirikare ba Isirayeli bariko baragerageza kwirukana abantu bari mu myigaragambyo, ndetse aho bavuga ko muri abantu bari muri myigaragambyo hoba harimwo abiyahuzi bateye muri Isirayeli. Igisirikare ca Isirayeli rero n'ubu kiracakomeza gufata abantu benshi, kimaze gufata abantu benshi batari bake cane gose, bamwe cagiza ko ari abari muri uwo mugambwe wa Islam, muri uwo muhari w'iterabwoba wa Islamic State. Tubivuganye n'amakuru muri Isirayeli, politike yaho muri ino minsi isanzwe iriko irabamwo vyinshi cane gose, aho uwahoze ari umushikiranganji wa mbere amenyerewe cane muri Isirayeli, Benjamin Netanyahu, umwanya wari wose ashobora kugaruka ku butegetsi nk'uko twabivuze. Ubu Benjamin Netanyahu abura umushingamateka wenyene umwe yova mu mugambwe usanzwe uriko uratwara ubu wa Bennett. Uyu rero hamwe yoronka uyu umushingamateka umwe, yoca agaruka ku butegetsi. Ubu leta ya Bennett naho iriko iratwara ntifise majorité mu nama nshingamateka, kubera abashingamateka batanze imihoho bakava muri umugambwe usanzwe utwara. Rero ibi vyatumye uwo mugambwe uriko uratwara ubu utakaza ubwinshi bw'abashingamateka mu nama nshingamateka. Ibi rero bikavuga ko n'ubundi n'amategeko adashobora gutorwa ngo uko bashaka, badashobora kuyobora uko bashaka batabanze kumvikana n'umugambwe w'umukeba wabo wa Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu rero ariko arakora ibishoboka vyose kugira ngo aronke umushingamateka umwe kugira ngo ace agaruka ku butegetsi. Abanya-Isirayeli kandi benshi bakaba bizera ko uyu Bennett ata bushobozi afise bwo guhangana n'ibibazo nk'ibi, cane cane vy'iterabwoba, kuko ata bunararibonye asanzwe abifisemwo. Ariko Benjamin Netanyahu, umushikiranganji wa mbere wa Isirayeli w'imyaka myinshi cane gose, ndetse akaba n'umusirikare. Benjamin Netanyahu ni umusirikare yagwanye kera cane gose intambara nyinshi, bakavuga ko ari bafise ubushobozi bwo kuba yotwara kino gihugu mu gihe hari ibikorwa vy'iterabwoba nk'ibi. Rero turindire turabe ko umushikiranganji wa mbere Benjamin Netanyahu agiye kugaruka ku butegetsi. Nayo makuru ariko avuga muri kano kanya. Ibi rero vyama biba igihe cose, ukugumuka kw'Abanyapalestina kwama kuba mu gihe cose Ramadhan ibaye, ariko uyu mwaka murumva ko vyabayemwo, vyagiyemwo n'ibikorwa vy'iterabwoba vy'umuhari Islamic State, aho hari Islamic State ubwo twabivuze wateye muri Isirayeli ukica abantu batandatu. Ubu ndetse bikaba vyateye umujinya Abanya-Isirayeli. Abasirikare ba Isirayeli bakaba bariko baragerageza uburyo bwose bogira ngo barabe abo bofata muri aba bateye. Murakoze kuri aya makuru tubashikirije. Mugire s'abonner, subscribe. Ayandi makuru ni mu kiganiro gikurikira. Murakoze.